gram sopai gate tabuk o jaga ni first main gate hingga tei konrok an ukolo nugui mankana yang tino entry na wo engkai o jaga norok khamna saka nugui manane o jaga wo yang o jaga park ni map rok rujak o jaga wo nai tuni dongno kuno gana o tei tam tam hun sijak norok pus ke puri nanya ke puri nemon yang o gate main gate tabuk entry na kha entry na bukri tabuk yang berang nyale kana yang tei tam tam tong eme to bayar ti na tong nugo ini date hingga 7 tarik November ni tabu kita yang berani kan tam tam tong phaleka ko yang ko surip song wai tabu thang nai gran yang ko tam tam tong tai tam tam nuk nai le kan ko yang ko bising ko ni ko yang ko ro ko nuk kha eme to bising habe ko hab nai ta khai pano ayang sudah thang nai gran tam tam tong nai man pre nong nok kun tong nai ko obong ka yang ni main gate yang borok to ko mon tong ta khap nai no ta ko tam tam tong yang go entry bising go o jaga go hab nai re na segan tam tam tong tei yang go tam sa jane rok piri rok tong on sai ro jaga rok tam tam tani dam kom ni sa bai tui sim nong na ka jai ang kha khayo abo sim nong gan ne tei go yang go bising go to yang go entry kom de kana no sai me yang go tam tam bo tong gan ya tak berai ne ka sai manai norok nai tong ni hamai baksa gai sabuk tam tam sanai tong nai sikna nai man pore sabuk ko jaga wo na hai tam tam na hai go bo ma jaga sona jaga tui ke nai gena ho jaga wo o jaga no ri wo jaga wo slip phunga nango dei ko ke sna ka sabuk nai tong de seme ko berai ja phane seme ya bo to ko boya so rong khai nang nai tong na দাদা এটা কি পাওয়া আছে ফ্রি জল আচ্ছা ঠিক আছে engkau tuiman po letai sa atau oh iya kau nanti tadi sudah ni kamu kan slip dia oh nara kau jaga pakai enggak kau jaga di pakai mungkin mana nggak korang korang di mana tapi aku na jaga rasoro kupulung thaka biang masuk no semi habu to kaya ngklong roko dia jaga tongga dan aku nai nggak naik nong tab nasi tong tabu asari fanya no nggak sopai ke nong kuno kan tam tam budi tam tam di biar to semi bro sopai ke ko tabu kau jaga je free man mani te carok sa sopai ke ngai iko nong nukna tinta sa ngete iko ayengo tonggo tam tam tong di botol tonggo di botol borok duja serpeu tinjon borok sih gitu yang go iko tege sya moka biskit diko pasta ka dam lima no free o daga obosino free bote kun free ya kote sa paste ka jat dote busuni di borok tinjon ungo borok 10 টাকা dote 15 ungo 20 টাকা nei dibo tek sa kun free dia naikera ta tabu ko daga tam omsung no tei ai ro no berai phuno gana ene ta hadrop jigo bisi amar igo bongna na bo budai thotok orne mokai pirisa pirisa ai go sudip nang nai chu ai mừng ja hong ka tong mo pirisa tam no sis iko tuak dau bo tam sis tei ayang go garing nok ay thang nanya roti heto ngakai berai de obayang tor dagan beranya ini tongwa epono naje ko phajro ba obatak sai be kangkai beraya na ayang rot thang nai te tam tam tong nong no ba phunuk tong ane nai tong wow kirin ta phan thogo na kat khe da du su thik do tong tong khele ma tin chao ma tong mo berai ni hebe no ko phai yani viewer tong rok jan subscriber tong rok no rok ko phai kiri sa nang thoi be di o daga phai apno rang lek khote ganam kintu kom ya rang ek khote ganam go ek ter bini te 15 টাকা kiri ri po ko kita baro warok emen na chotok emen da kha nanya motor no motamuti pas thai be di go daga to no ti game sudi bo da de bidika jare ba ka sa tom sai tong wa ko ako nai to di norok tabu khai orni free rok sai pe be kha ako ba kha thang lai sanai ta khayang berai ne kana ayang go te biang kong nai tung di norok bo iko hobo khayang ka bising ni nazara kana ji go bute yo go to no wa rok mango daga ene na chobo
wani piang wani piang ro asuk tongo jaga iko sakwai kya ro ayang uklok roko te ora asuk nai ro salam dak tu wani mang jotono salam jak te hiang roko ayang go uklok roko ro mai jotono wani mang o janga te waro kajak tongo ayang go naithana chokai te iko yang go wani dining room salam dak tongo emne to o jaga bo te chair rok salam dak iko asuk jang nai te borok tongo uklok kabang no beranya rok je nam nai o jaga beranya rok bongo phayo entry fee hamna rok bonango emne 100 taka nango hamnani boroko 100 taka nango tai o jaga nijini kaisa proof ma phunugo ID card phono jesbono proof nango proof kuri mane borok proof narugo tai nijini bike peke bike namorok baksa gari phani rok gari namorok narugo namsungo te kon nangya tai bising habe emno jaga nanya moton jaga kabong nango no wani mang iko tala rok o jaga obo hingkai o jaga bisingni entry jaga khai iko omtei khai ingo yango khai yangdi phaiga hingkai o jaga hingkai entry oro sarok phirimano ngate norok iko je haksalni phainarok tongna mujungkaro gas manai mano o jaga room tongo room para rok mo bisingni takai yango thanglai nai kiring kiring ga tabu khai tekesa jaga o thang lagi na tekesa jaga ku yang asung nai tungo jaga obo wani salam jak ngai thokai kai oro khai ko hap mari nai di umdegi salam jak o jaga ni entry na hamani ko yang oro sakang hap nai kana na erpore nai di jaga toi ko obo umdegi salam jak yang no ang pam tu nye ba tama o jaga obo bui room book khaijak no obo hangke oro ni ko nazara nasik di yango tei ro asung nai tongo i ko ayang gota asung nai pathang lagi na har kita asung lagi na kuni bole phari kisa asung lagi na jaga bo nai tong bo wari slamjak obo asung mani kai tabu koro asung lagi abo hangkai nok sonni nok slamjak o jaga nukung kai sonni iko abo sonni ta sonni nukung slamjak te iko abo bo sonni nukung yang bijingo kha berari jak yang pharro khai ko omtei asung nai iko jaga slamjak tongo iko asung nai dog omtei khai mo ka o jaga je phanerok phaimano hebono motamuti jaga to kaham no hameya nanya jaga motor kabang mon tongo jaga o jotono wani mang slamjak naithana chogai norok bo phai naithang bedi o jaga somimang ka waisel waisa tei 100 taka sandang jote habnani emne joto bereng khwang o jaga simne bereng kho iko ane kolo asukmani rok jotono wani slamjak iko yango wani mo jotono wani mang slamjak kai norok bo naithong di ngate nong tam khonong ama kai jotono tam sinjang jotono swagoto তার মানে ন তো না ফাইদে মা কো গে ফাইদে চিং yang tam tam nuk nong nuk nuk tong na emne motamuti to no wani mang oro rabat botongo rabat bagan rok yang borok emne kabang mon dongo buskang rok ostos teke thang tong layu tei bu tong layu wani brista yang o thang mani ko yang digi tabuk emne to thajang tak thang tabuk thang phai ga yang go te se thang nai yang go guri boi yang borok bo kubang ma ge sudip bai ma tong sagar nang oro phai oro phai de oro phai ge to ekdom tongthoke naithong ta khai to jar je nong ya khoro phai nai pheberi tai ko rang buti sagar rang rok khung ge ko borok 100 taka ka nang ta ge sai kai em nó ra cái này trồng nè ra cái này trồng nó wani mang thì nó wani mang traditional tao đó giờ người ta wani có đi có ta ăn kim tao mà nó wani mang thế cái ta anh có to nó rồi nó wani nó rồi mang em nên nâng tí nó bay ở bậc khảo bơi mà tao sao rồi này cái chỗ này còn ta hay như này cũng ông có planning cái cũng ăn planning gì tí nào ăn planning gì phải không কোনো ফাইনাল বহুনে কোনো প্ল্যান খাইজা বুকরে কোন বুকরে হানো হঠাৎ যা হিমনি থানা নি ফাইলে কা নুগে খুবা
Gai norobo nai dong ni yang roko iko bo oza kai gom te yang ane ukul di ro kai rabat bagan ok tongo gai te sa bagan bo tongo iko mo wani bris iko om te he gai iko yang te hing ke to phaima lama gai yang kha ayang gota ayang thama lama ayang go gai te thang le gina ayang te tam tam tong yang beskang roko te tam tam rong nuk nai dong ro yang sok pai ka yang last to ayang go ti ke saro bo te ke se tongo ka ayang go asujang nai jaga emna nuho yak pugasung tongkana yang go yo je nuk nu hor tongma gang ka abo kha jutno o jaga ni guest house ma o jaga emne do sisi camera rok bothai bajak tongo o jaga bo buike bo kunu khaime jat iko o jaga bo yang ukologo o jaga bui baranai mano torong mano tongo jaga bumung tam tam gumoti rok ni rok tongo gas ni bumung ta o jaga bo je phaini rok hasan ni phaini rok jaga tong thang mano hebon joto na bo booking khaina na o jaga phai ne yang hai ko jaga bo khati ke sani o jaga bazu nai salam jak kai hi ko bo bui phai ka tongma jaga rok yang ni nazar rok ma jita khawaise yang hoito wa mangse tai I ayang ong kang kai sa iko bo ngang kai abo joto mo par guri bunyo sa mangsi te wa tongo omsung ta mane motamuti na jogo warong ne gangka ba abo phai bidi norobo phai ni pedi o jaga abo khai o jaga bo pasulai jongke te ayang berai kisa takle wan su tong mani pen phun ti dani jom asuksa ko jaga gayang anu ko ko nu mo khana abo gas abon bung kham gumoti fo obo ja joto ni na bumung rijak dong o jaga bo gas bung abo gumoti ayang go te kesno nu mani abon bumung ketam jeneng saimya ko bumung nai jiga emna o jaga mo booking khai ai biết đâu có nó phải ơi đông mi một thằng mà nó cái có mà nó đó rang ho joton dong o jaga joton dong emne nanya to moton no nanya motor nó phát phải đi joton wani nó slam nhà cái joton wani piang dong wani glass dong tam tala wani mang sih joton sih wani bokro khungai tala bro joton wani mang motamuti ke wani mang sih iko asujang ne nade ko wani no hangka asuk tong mani ayang noro ukolong nu khana eno no bridge rok bo nu khana noro joton wani iko obo yang ukolong no khana joton wani mang sa bo yang location ko bo yang wo simnawo katla mara romja gotai ko yang naidi te borok bang phai dong jaga hatal borok emne norok bo phai ni pidi obo jaga emne nanya to monto no ebone ko jaga bo iko nasing nei bi yang rok obo joto sengo wani mas lamjak te yang go takai o tikesania karing head thang nai gra na ta ajaga asung ma jaga bo mo khai te gesa hapmani jotono no tesa swagatom habi norok bisung habne bidi yang o bere kiyase hari obokai o tuni asujang nai jaga wo gai iko nai tuni yang o sudi bo yang asujak eng to borok to kebamo no jaga thangu phai mang tongo donung bahai ma tong sa sudi o jaga ro asujak orang phải onek tong sajak na gai iko nai di obo jaga bute mereka selamjak yang o jotna asung ma rok gai yang tola khai to tui si iko yang go yang bo tui anjon tui iko asuna yang sudi tong asuk tongo ajaga nang basuk tongo tei koro iko tinta hati to kai slamsak kai no kai yang ti entry khayo mo lama te o jaga khayo asung ma jaga emne nai thogo hobo motamuti joto boro mu khaidi nang boro tongoi tam hunai ini onek tong thoka ti tam sanai hang onek tong thoka kini o jaga phai suri pun si tong thok thang kai unplanning phaile si tong thok kai orni ongkor senai kakte he kubon jaga thang nai gina emne satung tine one satung tung kha te yang o borok ko gomono keze iko oseng asung man jaga khai iko obono ti ke saro yang masina no tui mamang gang hai to yang go iko yang o gas ga o jaga ni wani bridge iko yang o mane জল দিব আচ্ছা আর স্লিপটা দেখলে 4 বিস্কুট জলটা খান sunai jabu khai honek bere beke আপনারা গ্লাসের মধ্যে জল দিবেন খাও jaga ni sa phiri ngi yang leng খাওয়ার khang সময় 10 মিনিট জল দিবেন sa phiri ngi te biskut phiri chawo tak thang lai sinai no ko thang lai sinai pun suri